Helo, shwmae, Tomos dw i, a heddi dyn ni'n edrych ar uned 13 yn y cwrs Mynediad, tudalen 14 ac 15, lle dyn ni'n trafod y tywydd, the weather. Felly, in uned 6, you did the weather in the presennol. It is. Mae hi'n. Mae hi'n. Ond as we're doing y tywydd in the gorffennol, dyn ni eisiau roedd hi'n. Roedd hi'n. Felly, roedd hi'n braf ddoe. Roedd hi'n braf ddoe. Trowch chi? Roedd hi'n braf ddoe. Da iawn. Roedd hi'n sych ddoe. Roedd hi'n sych ddoe. Da iawn, roedd hi'n sych ddoe. Roedd hi'n gymylog ddoe. Roedd hi'n gymylog ddoe. Da iawn, it was cloudy yesterday. Roedd hi'n gymylog ddoe. A roedd hi'n wyntog ddoe. Roedd hi'n wyntog ddoe. Da iawn chi. I ofyn y cwestiwn wedyn, shwt roedd y tywydd ddoe? Shwt roedd y tywydd ddoe? Dyna'r cwestiwn. Shwt roedd y tywydd ddoe? Atebwch i fi, it was windy. Da iawn, roedd hi'n wyntog ddoe. Shwt roedd y tywydd ddoe? Da iawn, it was cloudy. Roedd hi'n gymylog ddoe. Shwt roedd y tywydd ddoe? It was dry. Da iawn, roedd hi'n sych ddoe. A shwt roedd y tywydd ddoe? It was fine yesterday. Roedd hi'n braf ddoe. Iawn, so roedd hi'n, it was, it was, roedd hi'n. I ofyn cwestiwn, was it, oedd hi'n, oedd hi'n. Oedd hi'n braf ddoe? Oedd hi'n braf ddoe? Dry? Sych? Oedd hi'n sych ddoe? Cloudy? Oedd hi'n gymylog ddoe? Oedd hi'n wyntog ddoe? Iawn, so oedd hi'n yn y cwestiwn. Oedd hi'n yn y cwestiwn. To say yes, oedd, oedd. Felly, oedd hi'n gymylog ddoe? Oedd hi'n gymylog ddoe? Oedd. Roedd hi'n gymylog ddoe. Oedd. Roedd hi'n gymylog ddoe. Cwestiwn, Was it windy? Oedd hi'n wyntog ddoe? Oedd hi'n wyntog ddoe? Oedd. Roedd hi'n wyntog ddoe. Felly, oedd hi'n, ar gyfer y cwestiwn, oedd hi'n, ar gyfer yr yes, oedd, roedd hi'n, oedd, roedd hi'n. Ar gyfer y no, oedd hi'n braf ddoe, oedd hi'n braf ddoe? Nac oedd, nac oedd. Iawn? Oedd hi'n braf ddoe? Nac oedd, nac oedd. Oedd hi'n bwrw glaw ddoe? Nac oedd, nac oedd. Oedd hi'n stormus ddoe? Nac oedd, nac oedd. Hapus iawn? Felly, y cwestiwn, Was it? Oedd hi'n, oedd hi'n. Ar gyfer yr yes, dyn ni'n dweud oedd. Roedd hi'n braf. Oedd, roedd hi'n braf. Ac ar gyfer y no, nac oedd, nac oedd. Hapus iawn? Felly, oedd hi'n? Cwestiwn. Oedd, roedd hi'n? Positif. Ac ar gyfer y no, nac oedd, doedd hi ddim. Nac oedd, doedd hi ddim. Diolch yn fawr, hwyl fawr.